dod yn ôl gwerthiau. Heddiw yw Dydd Music Cymru a rydyn ni'n cael llawer o hwyl. Tu nôl i ni, mae Ben Calfari yn chwarae'n fyw. Maen nhw'n wych, dewch chi gwrando hefo ni. So dwi'n canu gyd mewn Gymraeg. Dwi'n gyd Wrecsam wedyn hefyd. So hwn joc cyntaf fi eisiau'n gorffen. Ia, dwi'n chi mwynhau hwn. Hefo Calfari. Dyn ni jyst i gwylio gig yn rydyn anhygoel, a mae gen i cwestiynau. Gret, diolch. Cwestiwn un, lle mae'r pellach da chi trefeilio? Lawr i Cornwall, ia. Nathon ni chwarae fo Jules Holland lawr yn fanna. So, ia. Ydy Cymraeg yn helpu chi yn eich job? Yndi. Mae'n helpu ni rhan gigio, ond hefyd yn swydd fi. Mae'n helpu lot, cos da ni'n dod o Sir Fôn sy'n ofnadwy o Gymreigaidd, felly mae Cymraeg yn helpu lot yn y fi, yndi. Ia. A sut ddechrau yn y band? Nes i ddechrau chwilio amdan pobl i chwarae, dyn nath Thomas ddod, mae Elin yn chwaer i fi, so nathon ni just ddechrau wneud cerddoriaeth fel yna, lle. A beth ti'n meddwl bydd yn digwydd yn y dyfodol? Beth dwi'n meddwl bydd digwydd yn y dyfodol? Fyddai'n mynd yn hen. Dyna beth fydd yn digwydd. Na, dwi'n mynd gwybod. Cario ymlaen i gyfansoddi, dwi'n meddwl, a cael bach mwy o gyneuon. Dwi'n meddwl dyna di'r plan. Just dal i gigio, dal i sgwennu. Iawn, diolch.